Ndala amene tikumona pa screen patupo ameneyotu ndi zonoti akudabwitsa anthu muzochita zake akusunga bokosi ndithudi mu nyumba yake. Akunena kuti bokosi liru ndilanga ndinatoguliratu ineyo sindifunanso zonena kuti zanizana anthu asavutike bokosi lili kutino bokositu ndi limene lili kumakamba zoti iwe ukuguliratu bokosi zikukhala motani kwenikweni. Zinthu zake zoti sizimakondochitika izi koma tifotokoze bwinobwino nkhani chifabali zifukwa ndithu zomwe akumangira zimenezo. Mkulu ameneyu dzina lake kutako ndi Faidoni Benamu Kalitsiro ameneyo ndi wa zaka 78 ndipo mkuluyi amachokera mmodzi wa Makwani mdera la mfumu yaikulu Dzole kumeneko ndi kudowa. Iyeyu akuti anali ndi mkazi ndithu as you know kuti ndi munthu wankulu ndithu komano ndeti mkazi wake anamwalira mu chaka cha 2022 kumeneko kunali kulilongwe. Ndeti atamwalira mkazi wake kunapezeka zonena kuti ana ake ndiyeyu anasemphana zochita basi nde anaona kuti palibenso ubale olongosoka samamvana iyayi ndi ali ngatibe ali yekha choncho mwina ndi achibale ake ena ndi ena basitu ndi pamene anaona zoti 78 years zimachitika zonena kuti imfatu padzasuma tokonzekera ndidzafumuka ndithu pa dzikopa ndekotino amene adzalongosole zinthu zanga ndi ndani sindifuna zonena kuti nzetovutitsa anthu fana angawa nakatana anga ndi amene mwina make azakhale pasi ndikulongosola zimenezo koma ana angawaso ndi tinakhula nato padza ndipanangolingalira zona kuti basa apa ndikaguliretu chani bokosi ndilusungiretu kuti nokuzangu mwalira ina anthu azangokhala ndi ntchito yongo nditengako ndikambokosimo osatinso kuti kapena zanizani tithamanga tikangane bokosi ndalama zichoka kuti nonanga ikabwerekeni ngongole zakatapita kuti mwina make tikamuyike munthu imwe ulemu akuti basa nakangoguliratu bokosi ndanapiratu kukagula bokosi la ndalama zokwana 950,000 malawi kwacha basi amalisunga ndithu nyumba mwake kudikirira nthawi imene iyeyo adzafe. Komanso akunena kuti apapa sizokhala zonse yayi nthawi ino ndi amvula ndikufuna ndingodikira zonena kuti mvula itani ithe basi kangosiya mvula imene iyi ndizoti basi inetu ndikupanga zona kuti ndikumbeso ndekuti mandaso ndekuti pafupi ndi nyumba yanga pomwepa kumbiratu manda ndekuti kuwaka zina zilizonse ndikuwatsika mwina mwake ndi zina zake basi kumangokonzekera zonena kuti nonse pano ndikazangotiso ndekuti ndafa fasi zangu khane ntchito yondika mbokosi mudza osatanso kuvutikanso kuti ati ntengere kumanda chana ayi dziko lakakumbe manda ndesimunapatse ti amene munapatsa ngozi zira zomwina zakenso zinali zochepa ndithudi ndanyanyalabe isamakaswa kuti zimenezozo iyeyo azangopezeka zona kuti azangomutenga basi ndi coffin lakelo bokosi lakelo basi takatero ndikumuyika ndekuti manda amene anakhala kuti anakumba yekhadza akuti amanda amene akumbewo zinthu zimene anthu makamba zoti ankula ameneyu muti sokhwima ameneyu iwe uzisunga bokosi chani ndetu nkhani khaiko ngoyenda mudzi mosemo mmenemo anthu kambirana kuti nkulu yoyoyo sitikumona bwino pakana ndi pamene napezeka kuti yapheduka iyo jovomereza zoti yesi ndikusunga di coffin ngati ndisabodza coffin ndinalo bokosi ndinalo ndinagulaso ndi ndalama zanga koma ndinagula pa zifukwa zonena kuti ndikuona kuti zimafunika zoti ndingozikonzekeretsa ndekha zimafunika kuti zizikonzeretsa lokha osatinso kumazi tidzavutitsa achibale zanizani nde ine ndikungopanga njira zonena kuti ndizikonzekeretseni njira ina ndi imeneyi komanso sizoti ndalakwira munthu wina wake kapena zanizani ndangogula ndi ndalama zanga basi ndikupanga zozikonzekeretsa komanso imene reason chifukwa zanizani fa chonena kuti palibe amene ndingamudalire kwena kuti mwina mwake ndekuti ana anga kapena angazalongosole zinthu nanga sitinakhulana sitimamvana sitimatolirana bwinobwino after imfa ya mayi awo nde pazitika zotani basi ndekuti ndingozikonzekeretsa choncho kamba zoti ndapapa mukuti mene muzikonzekeretsamo ndezikukhala motani faulo iyi munene kuti mufuna musadzavutisa anthu azeni abe anthu akuyikeni mubokosi ineyo muzeni akunyamuleni sizoti mungadzazinyamule nokha simungadzazikwirire nokha zidzafunikira ndithu anthu ena ake zana makamba zoti chemwali awo iwowa ndekuti amenewo ndi namaoda
chikunumbu amene watu afotokozota izozo ndizoti neyo ndikumangolandira ndekuti zimafunso kuchoka kwa anthu ndiyende mbali yawo kuka ndikupita kunsika inu ruva zota chimwe nanu asunga bokosi zona zikukhala bwanji kuti akhwima iwo adzaya bwanji tidzinena zonena kuti inuyo kukhala achimwali yawo simungayalankhule kapena zani zikukhala motani afotokozota inetu mukandifunsa ngati mchemwali wawo ngati ndionapo vuto ine sindionapo vuto ine ndikuona ngati zomwe akupanga mchimwene wanga ndizabwinobwino fayeyo ndizoti akungozikonzekeretsa basi kuzikonzekeretsa ndewalakwitsa pembe zimene walakwitsa isizi zidzakhala ngati zopepukanso nthawi imeneyo kuti mwina make zachitika basi anthu azazirovutika ndi azikonzekeretsa sindionapo vuto lina lilonse ine pamene popo anyways koma nkhaniyo ndizonena kuti ino ikutani ikuzungulira ndekuti no mmudzi mmenemo that's why even yatifika panopa pa Justin Tech Malawi Trains zizindikiro zonena kuti no nkhaniyo yazunguliradi ndipo ili mkamwa mwa anthu ndikupatira zonota amene azafunabe anthu amutenga mwike mbokosi kodi akuona ngati iye asazika wekha mbokosi ali ndazibale ake ena ndiyena ngati achemwali akewa komanso azino pachikhalidwe anthu tisamatengera zona kuti kapena munthu ichani kakaye akanota akazikonzekeretsekha ndi sitikamuyika m'manda chikhalidwe chathu cha Malawi chimakamba zonena kuti no pamene munthu watisiya ndekuti no ngati no anthu amudzi timanena ndi udindo wathu umenewo ukamuyika munthu uja ndekuti m'manda mwaulemu. Anyways tingakambe zotani iyi ndi kesi jonena kuti ena abe azilingalirapo nkhani za ufiti mkulu amene iyo yoto ndizoti iye amagwira ntchito yake ya ulimi basi ndi mulimi sizoti sokuti za ina makapoti kapena mwina maka upanga za mankhwala chani ndokhwima zikukhala motani kwenikweni ayi tingangonena choncheti pali nkhani zimenezozo zoti tingamakambepo za mankhwala kukhwima chani kumalingalira zimenezo malingate kuti ndifa Malawi sitimalephera kulingalira nkhani ngati zimenezo tikaona zinthu ngati zimene zikuchitika komano tingayang'anenso side nakeyo yokonzekerayo eti kunena kuti ya ndizabwino kukonzekera nchifukwa muzoona pali nkhani zichamanena kuti no iyayi alamakalipira ndalama zawo kuma funeral service amatero kanthuzi funeral chani kuti zalongosole nkhani za maliro awo ni mbali imodzi yangati imeneyi chabe kungoti yeyu ajamakalipira ndeti kampani ndimene mazalongosoleti koma iye akungozilongosolera yekha tingazionenso motero komanso tingaone nkhani yokhuzana ndi maubale apa chavuta apa ndi ubale sizotiso ndijani yayi kupatula nkhani zozikonzekeretsazo kayenanso kumalingalira nkhani za ufitizo komano chavuta apa ngati pavuta zinthu apa ndi ubale maubale amene timakhala ndi abale athu kuti ana athu timakhala nawo bwanji iye anayambana zotani ndi ana akewo kuti mpaka anakafike ponoti asamayankhulane imakhala ndekuti serious issue ifo ngati pali munthu amene maina muzidalirana ndekuti ndi bambo ndi ana ake kapena bambo ndi family yake eti anayambana nawo chani pa imfa ya amayi awo anawo chinachitika ndi chani eti kodi zimenezo ndizosatheka kukhala basi ndikukambirana kunena kuti ayayi ndekuti tione tingapangire konsewo fa chimene mazochoti pampaka chitika maliro ngati pali zolozana zala anthu amakhala basi amati kometa kuchete kumene kutsamba kakambirana ayi tikumeta ena amati kusesa eti amakakhala kakambirana tipanga motani tiyenda motani upita chisogolo ngati pali mikangano nthawi imenezani nthawi imeneno anthu amakatana amakapanga resolve zimene zidza bwanji sanazipange zimenezo ngati sanazipange pakana panopa ndi nthawi kaumapezeka zonoti no anthu umakhala pasi ukambirana koma kufika level yonena kuti no ndana anga sitimamvana nde palibenso chita mwina ndizikonzekeretse ndekha sizoti chidani chake ndichachikulu chuchitika ndizani mwamuonena kuti no mukhale pasi muzilingalira zoti tingakonze bwanji mabalewa tingakonze bwanji no kuti tingavalenso bwanji tingakhulukirane bwanji nde mukuona kuti basi ndingozisiya basi no ndikangokula basi ndikambozikosekera ndilipandekha basi ndipandekha ineyo I think that's the wrong way of doing things chifukwa chake no each and every day maubale akumaonongeka ete panopanso sitimadalirana ngati pazibale ndiziziru zimayenda mu mabanja ochuluka kwambiri kuno ku Malawi anthu timangoonana ngati ndife pachibale foti tinakakamizika pachilengedwe mwina mwake kuti kati machokera mbanja limodzi
komano sife pachibale muzochitika ya muna zoti anthu amakasankha kukacheza ndi anthu adera kusiyana ndi abale awo, kukatchula adera kuti ndi abale awo kusiyana ndi abale awo enieni amagazi, kukathandiza anthu adera kusiyana ndi kuthandiza abale awo enieni amagazi. Nkhani zake yawo tinazakhulana zotere kulephera kuti tikhale pasi ndikugonzana kukambirana zanu tani ndikozeni maubale wa chifukwa ife as human beings we are social beings according to ma philosophers amatero. We are social beings, ndife anthu amene ndi nyama zimene sitingathe kukhala patokha, timafunikirabe kuti tizikhala mu community, tizikhala pamodzi ndi anzathu kuti tipange survive. Koma ifeyo tikufuna noti tizigawegawe pamene kuzigawagawa kukayima bayekha chomwe chimachitika ndi charu ya achiniwa achebe things fall apart, china chonse chimangogwa ndithu zinthu osayenda tonse osapita pasogolo. Tariya tizikozani maubalewa kupangira kunena kuti no tisamafike malevo ngati amenewa mpaka noti ndikayima pandekha tikoze maubale ndi kuti nkumadalirana kukhala limodzi kukhalirana bwino akuti.